Атәыла апрокуратура хада аусзуҩцәа рзанааҭтә мшны ҳәа азгәаҭара хацыркын Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз рбаҟа ахьгылоу Аҟәатәи Ахьӡ-аԥша апарк аҿы ашәҭ шьыҵәрақәа рышьҭаҵарала. Аԥсны апрокуратура аҭоурых иузаҟәымҭхуа иадҳәалоуп аԥсуа жәлар рҭоурых. Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет ахантәаҩы Владислав Арӡынба 1994 шықәса рзы аусԥҟа инапы аҵаҩит апрокуратура хада аиҿкааразы. Апрокуратура хада аԥҵара амш аҽны, даҽазныкгьы Аԥсны ахьыԥшымра атрибут шьақәырӷәӷәан уҳәар алшоит. Апрокуратура аусзуҩцәа аибашьраан рмаҵзуратә уалԥшьақәа инарываргыланы, убасгьы абџьар шьҭыхны аԥсадгьыл рыхьчон. Аусбарҭа аҭоурых аҿы наунагӡа иаанхоит зҽаԥсазтәыз аиуристцәа рыхьӡқәа. Акыраамҭа Аԥсны апрокуратура аусбарҭақәа рсистемаҿы аус зухьоу, зымчи згәабзиареи апрокуратуратә усура иазҭаз. 30 шықәса рыҩныҵҟа аусбарҭа знысыз аҿиарамҩа мариамызт. Арҭ ашықәсқәа зегьы инеиԥынкыланы уи иазааԥсоз дыруаӡәкуп ҳтәыла апрокуратура хада аветеран Ромео Ҭарба. Иара 40 шықәса ари азанааҭ ала аус иуан, иахьа тәанчара дыҟоуп. Усура бзиа убароуп, иналух. Ҳара ус зуз, асовет мчыгьы ус зуз, нас аҭынчра ҳанҳау, ҳхатәы ҳанҳау, зарегьы ҳпрокуратура ҳанҳау, иахьа ижәбоит, аҿар аус руеит. Даараӡа сгәы ибзианы абри сизыдыскылоит, избанзар иҟоуп ҳзыԥсахыз. Иԥшӡаӡа рформа шәҵара анубалак, уреигәырӷьап. Абас ауп ишыҟоу иахьатәи аамҭазы аан, иаргьы иахьатәи иахагылоу иара еиҳабы Агрба Адгәыр Нугзарович, икоманда, команда умазароуп, избанда иақәнагоит, иузхәыцуа, уара ушхәыцуа, даргьы хәыцуа разароуп. Иахьатәи аамҭазыҳәан ибзианы иааиуеит аусқәа ҳәа абас са издыруеит, са стәала, абас ауп ишысҳәо, сара ажәларгьы ирҳәогьы избоит, избанда иахьа сҭынчмиз, анахь сныҟәоит, арахь сныҟәоит, абиаргьы ахь снеиуеит, уа ирҳәақәо сымбо. Аусура бзианы ицоит иахьатәи аамҭазыҳәан, абас сара бзианы ирыдысныҳәалоит. Апрокуратураҿы аусура даара ахьӡ амоуп, аха иара убри аамҭазы аҭакԥхықәрагьы аҵоуп. Аколлектив аҿы аԥышәеи ақәыԥшреи еимадоуп. Атәыла апрокурор хада Адгәыр Агрба аколлективи аусбарҭа аԥасатәи аусзуҩцәеи ирыдиныҳәалеит рпрофессионалтә ныҳәа. Иажәахә аҿы иазгәеиҭеит рнапы злаку аусқәа зеиԥшроу, еснагь азакәан инақәыршәаны рмаҵзуратә уалԥшьақәа шынарыгӡо. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа апрокуратура хада аусзуҩцәа рныҳәа рыдиныҳәалеит. Генеральная прокуратура Республики Абхазия занимается обеспечением верховенства закона, защиты прав наших граждан и интересов общества и государства в целом. За прошедшие годы ваш коллектив проделал большую работу в укреплении законности и правопорядка. Расследовано несколько тысяч уголовных дел, включая тяжкие и особо тяжкие преступления, имевшие широкий общественный резонанс. В становление и развитие органов прокуратуры внесли вклад яркие правоведы, практики, крупные государственные деятели. От граждан Абхазии, от себя лично выражаю благодарность и признательность работникам прокуратуры за достойный вклад в усиление нашей государственности. Особую благодарность хочу выразить ветеранам прокуратуры, которые на протяжении многих лет служили на благо Отечества. Уверен, что ваш коллектив будет и впредь продолжать свою важную работу. Пусть принципиальность, справедливость и преданность служению правосудию остаются вашими основными ценностями. С праздником, уважаемые коллеги! Аԥсны апрокуратура 30 шықәса ахыҵреи апрокуратура аусзуҩцәа рзанааҭтә ныҳәа азгәаҭаразы Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба иҟаиҵаз адныҳәаларатә шәҟәы даԥхьеит Аԥсны Жәлар Реизара аусбарҭа аиҳабы Вадим Бжьаниа. Ҳара ахә ҳаракны иаҳшьоит шәара шәколлектив ҳтәыла ашәарҭадара алыршареи азинырҿиаратә усуреи жәларбжьаратәи аусеицура арҿиареи рыҟны шәлагаламҭа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Апрокуратура ихадароу ароль нанагӡоит ацәгьоура иаҿагыланы ақәԥараҟны ареспублика азинхьчаратәи ахылаԥшратәи аусбарҭақәа русеицура рыҟны. Ҳтәылауаа рганахьала аҳәынҭқарра азинхьчаратә система зегьы аусура аҳаҭыри агәрагареи алыршахоит шәара ламыс цқьала имҩаԥыжәго аусура иабзоураны. Ишәзеиӷьаҳшьоит агәабзиара, Аԥсны аҳәынҭқарра амаҵ аураҟны аихьӡарақәа. Мшаԥымза 15 ҳтәыла апрокуратура аусзуҩцәа рзанааҭтә ныҳәаны иԥхьаӡоуп. Аиубилеитә рыцхә азы ирацәан адныҳәаларақәа. Даара имариамыз аамҭақәа раан иаԥҵаз акыр ауадаҩрақәа ирианы ишьақәгылаз усбарҭоуп. Аҳәынҭқарра азакәан аиламгара ахылаԥшра азҭо, ҳуаажәлар азинхьчара маҵура азызуа, аҵак ду змоу шәусура аҳәынҭқарра аԥсҭазаараҿы. Шәзанааҭ иацуп аџьабаа ду, апрофессионализм, ачҳара, аиаша аарԥшра, азакәан ацныҟәара. Аԥсны амаҵ аураҿы ирацәоуп ишәылшахьоу, аха ишәылшараны иҟоу иаҳагьы еиҳауп ҳәа сгәы иаанагоит. Ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиара дуқәа, аманшәалара. Шәзанааҭ иаԥсоу ахьӡ ҳарак аныҟәгара Анцәа ишәылиршааит. Арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны ҳара лабҿаба иаабоит шаҟа ииашоу шәызну аус шәыԥсадгьыли шәуаажәлари рзы. Шәнапы злаку аус аҿы ихаданы иԥхьаӡоуп азанааҭ иҵауланы адырра, ииашоу апринцип ҟазшьа змоу ауалԥшьа анагӡара аԥсадгьыл аҿаԥхьа. Агәырӷьаратә еилатәараҟны Аԥсны Ахада иусԥҟала хҩык апрокуратура аусзуҩцәа Елена Ҷыҭанаа, Руслан Ҭырқьба, Даур Амыҷба иранашьан Аԥсны аҳәынҭқарратә иустициатә абжьгаҩ ҳәа ахԥатәи акласс ашьын. Убасгьы апрокуратура 30 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы апрокурор хада идҵаҟаҵарала аветеранцәа иранашьан амедалқәа. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Рамо Камкиа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.